Partidu CNRT iha programa hamutuk 12, no hakarak rezolve problema sira ne'ebé povu enfrenta durante mandatu oitavu governu konstitusionál. Vise-prezidente bankada CNRT, Patrocínio Fernandes, hato'o deklarasaun ne'e ba jornalista sira iha Parlamentu Nasionál, segunda-feira semana ne'e, liuhusi konferénsia imprensa. Vise-prezidente bankada CNRT ne'e informa, CNRT iha programa 12 maka aprezenta durante prosesu kampaña eleitorál. No husi programa ne'e, programa prinsipál mak tenke hatún presu sasán iha merkadoria, no sei implementa podér lokál ba joven sira iha munisípiu hotu. Tuirmai akompaña deklarasaun kompletu. Ne'ebé boot tebetebes atu rezolve problema ne'e. Solusaun mak ne'e vota ba CNRT agora para ho ninia kapasidade ne'ebé iha setór hotu-hotu para depois rezolve tiha problema sira-ne'e. Hotu-hotu iha setór hotu-hotu. Atu ba kona-ba dezempregu, atu kona-ba seguransa, kona-ba defeza. CNRT iha kapasidade mais de sufisiente atu bele fó solusaun ba problema sira-ne'e hotu. Mas solusaun ikus liu mak povu. Povu mak deside. Entaun vota ba CNRT, manán maioria, para depois kaer ukun para rezolve tiha problema sira-ne'e hotu. Tanba husi 2007, 2012, mai to'o 2016, CNRT hatudu tiha ona nia kapasidade sira-ne'e hotu iha ninia governasaun, ne'ebé bele hamosu estabilidade, lori empregu ba joven sira, dudu ekonomia nasaun nian la'o ba oin, mas depois ita estagna tiha, bainhira 2017, povu rasik hasai tiha kompeténsia ne'e husi CNRT, halakon tiha CNRT, i sasán sira-ne'e labele kontinua. Fó fali ukun ba ema sira ne'ebé la iha morál, la iha responsabilidade ba nasaun no rai, i ohin loron ita sente ida-ne'e. Entaun, CNRT, bankada CNRT apela ba povu, hili ba CNRT para hakotu tiha buat sira-ne'e hotu. Ho kapasidade mais de sufisiente ne'ebé CNRT iha para rezolve problema sira-ne'e. I husi polítika? Ha'u hanoin karik bele, ita-boot sira bele asesu ba programa polítika CNRT nian iha 12 programa prinsipais ne'ebé iha. Mas liuliu ida importante liu, maka ida primeiru sei hatún tiha sasán folin iha merkadu nian. Segundu, sei implementa kedas podér lokál, para depois joven sira hotu-hotu ne'ebé maka mai hotu iha Dili laran, sira sei fila fali ba sira-nia munisípiu hotu, iha ne'ebá para partisipa, dezenvolve sira-nia munisípiu, i ita hatún daudaun ona konsentrasaun ema hotu-hotu iha Dili, entaun ita sei redús númeru de konfrontus ou buat sira-ne'e hotu iha ne'ebá, além de programas furak 12 ne'ebé CNRT aprezenta ona, kona-ba oinsá atu dudu ekonomia, oinsá atu dudu kualidade de edukasaun, oinsá atu dudu kualidade de saúde, agrikultura, ho buat sira-ne'e hotu kontempla didi'ak iha programa furak 12 ne'ebé partidu CNRT iha. Mais importante buat rua ohin ha'u dehan. Sasán folin merkadu mak tenke tun lalais para povu iha kbiit atu hola, i ida-ne'e sei bele redús uitoan ema nia deskontentamentu kona-ba vida. Entaun, sei bele. Ne'ebé, dala ida tan, favór ida, hato'o informasaun sira-ne'e ba públiku, i públiku ami apela dala ida tan, lalika ragu-ragu, lalika dúvida, vota ba CNRT ho fiar metin, CNRT sei rezolve problema sira-ne'e hotu, tanba hatudu tiha ona husi 2007, hodi mai to'o 2016. Deputadu, iha. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.